Не оскорбили хозяина, ёбаный срок. Даьла раьза хилва, массанена Ӏамал баьккхача, Даьла раьза хилва, дӀабахача, Даьла раьза хилва, баркал хилва. Даьла раьза хилва хьона, болх дӀахьоргва. Цхьанне дӀа ца баьнна. Мама. Мама. Из хьажа бутт ба ер. Из харчо да, Мухьаммад, зӀамсаг, уллув зӀамсаг ба, дика саг йоалаяр, вӀаштӀехьадаьр. Аз цига саг хьайоалаяр. Дала мукъ беркате бахар да, Дала беркате бахар да. Амин. Амин. Дала ший цӀи тӀехьа дойла хана. Дала ший беркате бахар да. Из латт, маш. Ер латт. Даьла, вай вӀашагӀкхетар Даьла дахалда. Амин. Ер саг хьайоалаяр яхар доккха хӀама да, дуккхача наха вӀашагӀкхете, хоза гаргара нах хьавӀашагӀкхете, хоза гаргало хьайоал. Массахана дувцаш лаьтта дола хӀама. Къонахчун дикагӀа дола совгӀат да кхалсаг. Хоза мегаш бола нах хьаена. Харцахьа ба ераш, хоза гаргало кхесса. ТӀаккха ер са новкъостий воӀ вар. Дала, АллахӀ Дала ший ираз дола беркате бахар да. Амин. Амин. Цхьаккха мехкий варгвоацаш. Дика нах дӀарабараш ба, дика нах ераш ба. Ши дика вӀашагӀкхийттача, дика мара хьадала йиш яц оалар вай боккхагӀчар. Дала ший ираз дола бахар да. Амин. Вай вӀашагӀкхетар Даьла дахалда.